Цхьана дийнахь Ӏаш вай. Деллахь, хьалха хаза дика бертахь Ӏаш дара. ХӀокхахь боцу киргизаш дика тӀе а лацара, тӀаккха новкъарло а ца йора тхуна. ТӀаккха оха шайга хӀумма а ца аьлча, шаьш Ӏадитчхьана цара тхоьга хӀумма а ца бахара. Иштта бертахь Ӏаш дара тхо. Вовшийн тӀекхача, диканехь, вонехь хилар. ТӀаккха хьо нохчи вуй, хьо киргиз вуй бохуш, и подразделенеш хилла яц цкъа а хӀокхахь. ХӀинца тӀаьхьаренна йолу хан, бакъдерг аьлча, и тӀом баьллачул тӀаьхьа жимма хало хилира. Делахь а, юха шен метта дӀаеана. ХӀинца цхьамма дас вайга хӀумма а ца баха. Ӏад тӀечӀахь хьайн гӀуллакх доцче ца гӀиртичхьана, хьайга ца догӀу ахь ца лелийчхьана, ца дийцичхьана. Иштта Ӏаш ду-кх тхо хӀокхахь. ХӀинца аса 44 шарахь машенахь болх бина ас. Тайп-тайпана машенашкахь вара со. Хьаькамашна дӀасакхехьа ас. ТӀаккха грузовикаш тӀехь болх бина ас. Хьалха белхаш болчу хенахь. А хӀинца хӀара Ӏедал доьхначул тӀаьхьа белхаш бац боху хӀокхахь. Делахь а, кегий нах торговлехь бу, шайн цхьацца бизнесаш лелош бу. ТӀаккха йохк-эцар лелош бу. Кхечу пачхьалкхашка боьлхий цигара юьхь хӀокхахь дӀайохку. Иштта массо а иштта дӀагӀоьртина Ӏаш ву-кх. Тхан да Аьчка-Пхьар вара. ТӀаккха кузнец вара иза. Нана, хьуна, вайна ма-хаъара, грамотный бацара нах. Тхан да вацара грамотный, я нана яцара грамотный. Уьш цӀера бохучу хенахь йиша-ваша бен цхьа хӀума а дацара цуьнан. ТӀаккха тхан деваша хӀинца Кавказехь дӀавоьллина ву. Дейиша иштта цигахь воьллина. Тхан да хӀокхахь цомгуш хилла. И вон цамгар яра цунна, пехашца. И вон цамгар хилла Пятигорскехь цӀа вогӀуш, автобус тӀехь велла дӀаваьлла тхан да. Иштта юха цигара иштта цӀа валийна, кушло велахь дӀавоьллина ву. ТӀаккха тхо, сан оцу хенахь 26 шо хан яра. Со воккханиг волуш кертахь. Иштта дисира тхо, тхо пхи ваша, цхьа йиша дара. Иза тхан цхьа ваша дӀаваьлла лурчух. А хӀинца оха цӀахь ву со, шиъ доьзалхой бу. ХӀокхахь дукхахберш хӀокхахь дӀабухкуш бу. Дукхахберш аьлча алсам бу-кх, хӀинца белларш бу иштта дӀабухкуш. Наггахь верг бен хӀинца цӀа вига а ца вуьгу. ТохӀур 60-е годаш долчу хенахь дуьххьара, 60, юьтуш ма хилла сан, 64-й год ду моьтту суна, или 65-й год ду хаац. БӀаьчуьйтара Гуда бохуш вара хӀокхахь цхьа воккха стаг. Цуьнан доьзалхо вара сан хенара. Иза дӀаваьлча, дуьххьара и вигна хӀокхара дӀа. ТӀаккха йогӀу иштта цхьацца йолу меттигаш белларш хьабохуш, дӀабуьгуш, иштта и хӀума дара юкъадаьккхина. А хӀинца наггахь верг бен дӀа ца вуьгу. ХӀинца хӀокхахь кешнаш ду. ТӀаккха кхин елла йоккха меттиг ю кешнашна. А хӀокхахь дӀабухку нах. ХӀинца сан да, деваша, уьш цигахь бу дӀабоьхкина. Сан доьзалхо, ваша, нана, уьш хӀокхахь бу дӀабоьхкина. ХӀара Лебединовка олуш меттиг ю. Уггар алсам нохчий бу хӀокхахь. Кхечахьа иштта алсам бац нохчий хӀокхахь санна. ТӀаккха хӀокхахь цхьа 50 семья, иштта хир ю хӀокхахь, 50 семья. Дикане, воне тхо доьлхуш хилча, тхоьга хаам бо. Дукхахберш хӀокхахь болу дела. ХӀинца сан накъостий, тӀаккха сан доттагӀа ву туркх. ТӀаккха и туркх воцуш цхьа меттиг чекх ца йолу. ТӀаккха цигахь суо хуьлу, молла а хуьлу. Церан уьш бу дуккха, ворхӀ-бархӀ стаг ву уьш, шаьш баккхийнаш. И цхьа молла ву-кх соьлла воккха хӀокхахь. Оцу хенахь нохчий аьлчхьана туара хьуна. Цхьаьллиг, цхьана дас хьоьга олуш хӀума дацара, любое время буьйсанна юкъахь делахь, сатосуш делахь, муьлххачу хенахь ара а ваьлла, воьдуш хилчий, вогӀуш хилчий, тӀаккха хьоьга, хьо мила ву, ахь хӀун ду, хьо стенга воьду аьлла, хьуна дуьхьал волуш стаг вацара. Цхьа а. ТӀаккха лара а ларара, нохчий беза а безара. Дукха болчу киргизашна шайн нохчийн мотт хууш бара хӀокхахь. До Макан олуш яра хӀокхахь и цхьа меттиг, хӀинца и вай кешнаш долу меттиг ю иза. И Макан, беа киргизаш бара цигахь, нохчий бара цигахь. ХӀинца хӀокху метте тхуна юккъехь Ӏаш ву Билалов Ӏела бохуш. Ӏели, Салман, Руслан бохуш вежарий бу-кх уьш цигахь. Эцу уьш оцу Маканехь Ӏийна бу. Оцу киргизаш юкъахь. ТӀаккха хӀокхарна и хаьа ца хаьа, хаац суна. Ну, церан дена, тӀаккха ден дена, эцарна киргизийн мотт хаьара. Уьш эццигахь кхиъна болу дела. Тхо Ӏийначу меттехь, тхо центральный некъаца дара, Алмата боьдучу некъаца. Цигахь цхьа киргизский цхьа семья яцара-кх тхуна юккъехь. Цигахь нохчий бара, гӀазкхий бара. ХӀинца аса гӀазкхийн мотт, шерра гӀазкхийн мотт буьйцу аса. ХӀунда со царна юкъахь кхиъна ву. 10 класс хӀокхахь чекхъяьккхина ву со, хӀокхахь дешна аса. Хьуьра хӀокхе хьабалийначу хенахь, чу даха йиш яцара, хӀунда яцара, спецкомендатура яра. ТӀаккха тхан дас дийцара-кх, тхан да хесто ца боху ас, дерг, дерг боху ас. Аьчка пхьар вара, у еш вара иза. Ша эчках адам кхуллур дара ша, алара цо. Цуьнга мотт бийцийталур бац шега. Ну, адам сурт хӀоттор дара ша эчкаца. Иштта алара цо. И шен ваша, йиша долуш хӀокхе хьабалийначу хенахь, метта оцу второй ГЭСе охьабиссинера уьш. ХӀинца меттигахь догӀуш долу бачка ду. Хи? Хи ду, Большой Чуйский канал. И цхьа остановка оцу бачка тӀера дӀа охьаваьлча, колхозный двор яра. Цигахь болх беш вара тхан да. ТӀаккха цигахь иштта балхахь а волуш, иштта оцу колхозехь дика кузнец ву аьлла, пенькожутовой фабрика яра городехь. Эццигара директор, главный инженер, тхан дас дийцара-кх иза. Веара бахара шена. Иштта дӀахӀоьттина Ӏаш вара боху ши гӀазкхи ван веана, иштта хьоьжуш шега. ТӀаккха, ну, ша шен болх беш вара ша боху, шен терго ца йора церан боху. ТӀаккха кхано цхьа хӀума еш волуш йина ваьлча тӀаккха: «Давай, собирайся, поехали», — элира боху шега. А стенга доьлху вай, гӀазкхийн мотт ма ца хаьа дика. ТӀаккха шен комендант ма ву, шен цхьана вогӀийла дац, ша болх ца бича ца во. «Мы договоримся с твоим начальством, поехали», — аьлла, и вадийна, хӀокхара шайн балха хьавалийна, город. И город Ӏа а валийна, тӀаккха шайн балха дӀа ма тесна хӀокхара иза. «Вот здесь будешь работать», — аьлла. ТӀаккха кхо-диъ де даьлла, хӀара балха хьавоьдуш, колхозехь. Колхоз чӀург тае езаш хилла, лан тоха, говран лан тоха дезаш хилла, тӀаккха цхьацца хӀумнаш хуьлу балха дан дезаш. ХӀара ца хилча, тӀаккха коменданте аьлла, такой-то пропал Сулумов аьлла. ТӀаккха мичахь ву хиъна-кх тӀаккха. Баха а бахана хӀара хьалаьцна, биъ бутт хан тоьхна тӀаккха хӀокхунна. Чу ваьлла. И тола дагерда тхан дас йина ю, цуьнан безам бу и тола. И тола оха эцциге дӀахӀоттийна ю. Иштта ю-кх хӀара, оцу балхана дӀахӀоттийна. Делахь, хьуна бакъдерг алахь, хӀинца хьалха-хьалха дӀабахана нах буй, хаза дика дӀа а тарбелла, шайн цӀа долуш, цӀе йолуш, тӀаккха шайн бахам болуш охьахевшина бу вайн нах. Тахана хӀинца хӀара цӀенош доьхкина со ца вахча, соьгахь кхин бала бац дӀаваха. Тахана хӀара цӀенош духкур ду аьлла, ас дӀаяздина, шина-кхаа шарахь лаьтта иза хӀорш. Ас сайн сонталла хӀорш дукха даккхийдина. ХӀорш цхьа гӀеххьа цӀенош делахьара, хӀорш сиха дохкалур дара сан. ХӀорш дохка а ца делла, виси со хӀокхахь. ТӀаккха, делахь, суна-м дӀаваха а ма лаара. ТӀаккха нехан нахана юкъа ваха а ма лаара. ТӀаккха хьайн нах ма бара. Чу ваха, аравала, диканна, вонна гӀарт аьлла дӀахӀитта. Тхо 100 километр дӀа а схьадоьху тхо. Суна это хӀокху доцу вуьйцу санна хета иза. ХӀунда? Тхо вовшийн девзаш ду, тӀаккха вовшийн тӀе а доьху, вовшийн тӀе а кхочу, вовшийн ларам бо. ТӀаккха воккханиг а лору, жиманиг а лору. Иштта ду тхара. Ну, тахана хӀорш дохка делча, хьайн нахана юкъахь аттам хир дара. Иштта хета суна. Доьзал, куда шея, туда и голова аьлла-кх цо. Уьш суна тӀаьхьа ца йича бовлий уьш? Со цара дӀакхоьссина вуьтур ма вац. Нахех теш. Со хьалха ваьлча, суна тӀаьхьа хӀуьттур бу-кх уьш. Вай вара дешкахь дуьйна иштта хьадохуш ма ду хӀара. Вайчул дика гӀиллакх дац. Вайчул дика яхь-юьхь яц. ТӀаккха вайгара оьцу цара схьа. Шайга аьллачуьнга ла а догӀу. ТӀаккха хьуна дуьхьал гӀам-гӀим а ца до, хӀумма а ца боху. ТӀаккха иштта ду-кх. ХӀинца хьайн тӀаьхье, хьайн беда бераш, уьш кхузахь, оцу махкахь иштта, шу санна иштта дӀадахийта лаьий хьуна? Деллахь, аса эцера ойла-м йо хьуна, вайн Дела вара йоккха. ХӀинца, ладно, со-м дӀавуллур ву. Вай динехь дӀавуллур ву. И сан доьзалхой дӀабохкур бу. А доьзалхой, доьзалхойша хӀун дийр ду те олий, эцна ойла йо-кх аса. ХӀунда? Чохь дукха берг гӀазкхийн мотт бийца. ДӀа ца вуллуш стаг вуьсур ма вац. Ну, как вуллур ву дӀа? Муха вуллур ву дӀа? Эцна аса тахана а ойла йо хьуна. Цуьнан хиндерг суна хьоьга ала ца хаьа-кх. Ца хууш дерг ца хууш ду. Делан карахь бу-кх болх. ЦӀахь хилча, гӀайгӀа йийр яцара. ГӀайгӀа хир яцара. ХӀунда? Хьайн нахана юкъахь ма ву хьо.